Куыстуарзаг ӕмӕ хиуыл кусӕг, ахӕмӕй фӕндзӕм профессионалон училищейы ахуыргӕнджытӕ зонынц сӕ студент Гӕбӕлаты Алексейы. Ӕмӕ куыд нӕ, ныр ӕртыккӕгӕм аз лӕппу ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕны сварочные технологийы дӕсныйадыл. Ӕрӕджы та райста кадджын хӕрзиуӕг. Цавӕр, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы дӕсныйад зӕгъӕн ис, ӕмӕ Гӕбӕлаты Алексей йӕхӕдӕг ссардта. Дадзын аппараты уынӕр хъуыста йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Лӕппуйы фыд дӕр ахӕм куыстыты дӕсны у. Йӕ цард ацы хъуыддагимӕ кӕй сбӕтдзӕн, ууыл раздӕр хъуыды дӕр нӕ акодтаид. Алексейы фӕндыд механик суӕвын, иртасын хӕдтулгӕты сконд. Ныр архайы дыууӕ дӕсныйады дӕр, ӕртыккаг аз ахуыр кӕны фӕндзӕм профессионалон училищейы. Больше всего мне нравится аргонодуговая сварка. Ну, это красивый шов, это, ну, процесс, в принципе, сам полностью очень красивый, и, ну, мне это больше всего нравится. Ӕндадзыны куысты дӕсныдзинад райсынӕн ӕппыныдзух хъӕуы хиуыл кусын, фӕлӕ Гӕбӕлаты Алексей йӕ нысанмӕ нӕ фӕцудгӕ цӕуы. Разӕнгардӕй кӕнынц йӕ ахуыргӕнджытӕ. Он, кстати, идейный такой, да, и старается. Он что-то все время ищет новое, что-то всегда постоянно. Он такой, с ним легко было. Есть такие, каждому ребенку нужен подход, каждому ребенку. А мне с ним было полегче. Старательно. Он все время что-то хочет придумать, нововведение, да, он что-то, что-то всегда к чему-то стремится. Национ чемпионат Абилимпиксы бацархайыны фадат ис, уый лӕппу куы базыдта, уӕд ацы хорзгӕнӕн нӕ уагъта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ерысты иннӕ архайджытӕй бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдта. Ӕмӕ кӕд Мӕскуыйы дӕсныйады хуыздӕр минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты, уӕддӕр Алексей бӕстӕйы сси ӕртыккаг. Очень сложная компетенция, дорогостоящая компетенция. В России мало кто принимает участие. Их было в подготовительном этапе 17 участников, а в финальной части уже 10 участников. Результаты я доволен. Хотя наши ребята не хуже были на чемпионате, не хуже были. Но распределила судьба так, что нам присвоили вот третье место. Хӕрзиуӕг ын радта Алыбегты Эллӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр фӕнысан кодта кусӕг дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнын ӕхсызгондзинад. Достижения в области среднего профессионального образования – это достижение для всей нашей республики, потому что от вас, дорогие ребята, зависит, как реально в организациях будет осуществляться деятельность. Ӕндадзӕджы дӕсныйад ныртӕккӕ бӕстӕй хъӕугӕ у. Уый тыххӕй фидӕны куысты кӕй ныллӕудзӕн, ууыл Гӕбӕлаты Алексей дызӕрдыг нӕ кӕны. Йӕ бӕллиц дизайнеры хъуыдыйы алы лыстӕгдзинад дӕр зонын сфӕлдисы. Ныр та уал фӕнд кӕны фидӕны Абилимпиксы бацархайын дӕр ног автомеханикы здӕхты. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.